Welcome back, sopite ho. Tunin Israel te dia leng masapen Saul lengpa leng dia thao hung kinu dan thusim ana ngai kit u hite. Hiche thusim hi 1 Samuel bung 8 na pat bung 12 sunga kona pansa a hung kiladoh ahi. Thusim ngai tau hite. Samuel ateh phat in achapa teni Joel le anaopa Abijah chu Beersheba a Israel te thutan in ana pang ji lhon e. Ahinlah apa umchan vang ajop lhon pon, sum muna ding jeng agel lhon in, sum guh kilah in thu dihtah in ana tan ji lhon pon ahi. 1 Samuel bung 8 chang 4 na a kimu bangin, hichun Israel lamkai jouse akikhom un, Ramah kho a Samuel henga ache uvin ajah a, Ven, nang la nateh behseh tan, nachapa tenin la naumchan ajop lhon poi. Hijeh chun gamdang namdang ho banga leng inei nadiuvin kachung uva vaipo din leng ding khat lhendoh jengin, ati uve. Mipin leng khat athum u hi Samuel alunglhai tapon, Pakai henga atao le Pakaiyin, Japi najah a asei chu ngaitan, nang napai ju ahipoi, kei joh leng dia eideimo u ahitai. Hijeh chun asei ju bolpeh inlang, amavang kikhel tah in hilchah masan lang, alengteuvin abolna diu jouse hilchen in, ati. Chuin leng deicha mipi chu Samuel in Pakai thusei abonchan seipeh le hilchenna abolin, hitobanga hi ahung hitengle, nangho tah in nakilhen u lengpa chunga melsetah a nakiphin diu, hijongle nakiphin nau Pakaiyin ngaipeh taponte, ati. Ahivangin mipin Samuel sei ngaisah a anei louvin, ahipoi, leng kanei nomui, namdang ho banga kalengpauvin eilamkai uva, galmun jenga jong eilamkai diu ahi, ati teitei tauve. 1 Samuel bung 8 chang 21 na kimu bangin, hiche phat chun Pakaiyin Samuel jah a asei u chu bolpeh inlang, leng khat koipeh tan, ati. Hiche phat chun Israel pasal lamkai ho chu a-in lama akile cheh kit tauve. Hiche lai hin Abiel chapa Kis kiti Benjamin phung mi khat aume. Kis hin chapa khat aneijin amin Saul akitin, gollhang melhoi tah ahin, Israel lah a ama sanga melhoi jo ana umpoi. Phat khat hin Kis sangante avah amangin, hijeh chun Kis in achapa Saul le asohte khat sangan hol din asol e. Hichun Saul le sohpan sangante chu Ephraim thinglhang gamsung sese, Salim lhang lam le Benjamin gamsung sese ahol lhon vangin amudoh deh lhon poi. Hichun Juph lhang aphah lhon phat in Saul in asohpa jah a, in lam jon tate kapan, sangante sangin eini joh lunggimpi jo khat tante, atile asohpan, Khongaijin kapu, hiche khopi sungin asei jouse aguilhun jeh a mipin ajabol tah mitheng khat aume. Ama chu gadong lehen, sangante umna eiseipeh thei lhon maithei ahi, atile Saul in, Che lehen ipi pen ipeh ding ham? Neh ding chah ding abeitan, peh ding imacha bon kinei talouva, ole nangin nanei ham, tia aseile sohpan, Dangka lhomcha kanei nai, hiche hi peleng sangante umna eiseipeh thei lhon ding ahi, ati. Hichun Saul in, Che jeng hite, akiti lhonin, mithengpu chenna khopi chu ajon lhon tai. Khopi jona thinglhang akalto lhon le, twithal dia hung nungah phabep atoh lhonin, chuin nungah ho jah a, Mitva neipa khosunga um nam, tin adong lhon e. Ajeh chu hiche laija hi themgao ho chu mitva neipa kiti ji ahi. Koitobangin Pathen henga dohnom anei teng, mitva neipa koma cheute ati jiu ahi. Chuin nungah hon aumnai, namasang lhoncha chu bou ahitai. Tunia hi mipi lhangvuma maicham phunga kilhaina anei diu ahi. Lhangvuma an ne dia akalto masangin, cheloi lhon le chun lap lhon nanate, ati. Hichun Saul le asohpa khopi sung alut lhon tai. Agalut lhon le, Pathen houna mun jon dia amani lam ngah a, Samuel hungdoh amu pai lhon e. Chuin kelkot phunga kona Samuel chu Saul in ajon paijin, Mitva neipa chu hoiya cheng ham, tia adoh le, Samuel in, Kei hi mitva neipa chu kahi, chen, Pathen houna phung jon hite, tunia nani lhona an kaneh khompi ding ahi, jingteng neidoh chan lhon seipeh ingting sol nange, Ni thum masanga mangsa sangante chu gelkhoh da lhon tan, musa ahitauve. Akhoh jo chu Israel ten angeh khoh u hi koi ham? Nang nahi, nang le na insung mite ahiuve, ati. Ajeh chu ni masa ni a chu Pakaiyin Samuel jah a, jingteng tu phat don a, Benjamin phunga kona pasal khat nahenga kahin sol ding ahi. Ama chu Israel te vaipo din thao nun. Ama hin Philistine te khut a kona Israel te ahuhdoh ding ahi. Kamite thohgimna kamun, panpi ngaija ataonau kajatai, ana tisa ahi. Chule Samuel in Saul agamu a chu Pakaiyin ajah a, hung dia kaseipeh chu hichepa khu ahi. Aman, kamite avaipoh ding ahi, tia aseipeh ahi. Samuel in Saul jah a hiche thu ho asei chun Saul in, kei hi Israel lah a phung lhum pen, Benjamin phunga mi kahin, ka insung jong kaphung sung uva imacha lou pen kahiuve. Iti hitia chu neiseipeh jeng ham, ati. 1 Samuel bung 9 chang 22 a kona 25 sunga kimu bang chun, chuin Samuel in Saul le asohpa chu inden lentah khat, dokhang lubuh lam, jin kikou 30 jen lah a, thupi pen touna a chun atousah in chule, an honpa jah a, nakoidoh dia kahilsa sa chu hin choijin, atile, an honpan deilhen pen sakeng chu ahin choijin, chuin Saul angsunga alui tauve. Chuin Samuel in, hiche sa hi nang dia kikoi ahi, nen akikou chengse toh tua nanehkhom dia kakhendoh ahi, ati. Hiti hin hiche nikho hin Saul in Samuel toh an anekhom in, chule hiche jan a chun Saul chu ageh tan ahi. Ajing nikho khovah phat in inchunga Saul chu Samuel in akouvin, thouvin, in lama nasol tange, atile, Saul jong athouvin, Samuel toh kholai lam ajon lhon tai. Khopam chin agei lhonin Samuel in Saul jah a asei bangin, sohpa chu asol masa lhonin ahi. Chuin Samuel in asei ban ajop in, khongai tadin, Pakai thusei seipeh inge, ati. 1 Samuel bung 10 chang 1 na kimu bang chun, hichun Samuel in olive thao tui hai khat aladoh in, Saul lujang a asungin, abeng chom in ajah a, amite Israel chunga vaipo dia Pakaiyin thao nanu ahitai, ati. Tunia Israel te lah a leng masapen Saul leng hung hi dan thusim iseinau episode akhatna hichan chu ahitan. Aban tengle episode anina ina sei kit diu ahin, thanom tah in thusim aban ana ngah jing u hite.